Hello guys. Good evening guys. Good evening. This video for today guys. May sinabawang kaming tuna guys. Na hinaluan ng guys, gulay-gulay. Ito kayo. Yung pangan niya guys. Yung pangan. Yan o. Ba? Yan guys. Amin guys. Okay lang ito guys, kahit tidak mong guys. Ano, isda. Yung ano ng tuna guys. Oh. Guys, sharing ko sa inyo kaya yung sarap guys. Hindi ito ano guys, hindi ko nagpata. Yung mga guys. Sarili ko lang guys. Para ma-enjoy rin kayo at saka ako guys. Diba guys? Masarap yung tuna guys. Mga pangapangalan guys. Dito ko mga dito. Mga sarap guys. Di bali sa parte ng katawan guys. Basta parte ng ulo guys. Inom na tayo tubig yan. So guys, sana na-enjoy kayo guys sa mga kinakain ko guys. Kasi small creator lang tayo guys. Sana magpansin tayo guys. Yung sinasabi lang algorithm guys. Okay guys, thank you very much guys for watching guys. See you next time guys. Oh. Peace.